This has already been a wonderful service. Khuaruahhar caan hmannak a si ko. Especially when half the church gets up to sing together as a choir. That was magnificent. A hleice in ai pummi zatceo bak choir sak dingah nan hong kai tikah cucu lawmh um tuk tiah ka ruah. But I do want to share with you God's word today. I Pathian bia tuchun ah chimh kan duh hna. Today I'm talking about strength and humility. Nihin i ka chim dingmi cu ṭhawnnak le tangdornak timi si lai. These are two words that don't seem to go together at all. Hi biafang pahnih hi a kalṭi kho lomi bia a lo. Who do you picture when you think of someone who's really strong? A ṭhawngmi ti i kan chim tikah zei bantuk minung dah nan mitthlam ah cuang? You may have heard of the American football Super Bowl that's happening today. American football Super Bowl hrawnghrang ai celhmi minung pawl khi nan mitthlam ah cuang lai tiah ka ruah. Sometimes we think of those big football players when we think of people who are strong. A ṭhawngmi kan ti tik hna football ai celhmi minung ngan pipi a ṭhawng pipi khi kan mitthlam an cuang. And we think about the power and the force that they have. So a ṭhawngmi nih cun an i neih chihmi cu ṭhawnnak thil ti khawhnak kha an i neih chih. And what happens when we imagine someone who's humble? I tangdormi tiah kan ti tikah zei bantuk minung dah kan mitthlam ah cuang? We tend to think of them as very small and meek. A hmemi te le zei si lomi te khi kan mitthlam an cuang. Humility is not usually listed in the top characteristics we want in a leader. Tangdornak kan timi hi vai hruaitu ṭha timi dirhmun ah kan mitthlam ah kan cuanter balmi a si lo. Yet listen to how Paul talks about how we should be like Jesus as he writes in Philippians chapter 2. Paul nih zeitindah Jesuh Khrih bantuk nunzia kan cawn awk a si ti a chimmi Filipi a ngan pahnih ta kha kan chim lai. I'm going to read chapter 2, verses 1 through 11 in English, and then Pastor Biak will read it in Hakha. I Filipi dal hnih cang khat in cang 11 tiang kha mirang in a rel lai i cun kei nih lai in ka rak rel te lai. Paul writes, Paul nih hitin a ṭial. So does belonging to Christ help you in any way? Does his love comfort you at all? Do you share anything in common because of the Holy Spirit? Has Christ ever been gentle and loving toward you? If any of these things has happened to you, then agree with one another. Have the same love. Be one in spirit and in the way you think and act. By doing this, you will make my joy complete. Don't do anything only to get ahead. Don't do it because you are proud. Instead, be humble. Value others more than yourselves. None of you should look out just for your own good. Each of you should also look out for the good of others. As you deal with one another, you should think and act like Jesus did. In his very nature, he was God. Jesus was equal with God. But Jesus didn't take advantage of that fact. Instead, he made himself nothing. He did this by taking on the nature of a servant. He was made just like human beings. He appeared as a man. He was humble and obeyed God completely. He did this even though it led to his death. Even worse, he died on a cross. So God lifted him up to the highest place. God gave him the name that is above every name. When the name of Jesus is spoken, everyone will kneel down to worship him. Everyone in heaven and on earth and under the earth will kneel down to worship him. Everyone's mouth will say that Jesus Christ is Lord, and God the Father will receive the glory. Khrih chungin nan nunnak ah nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si. Lungthin ah khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vial cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawl ngaihnak lam kha thih tiangin a zul. Vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i a ummi vialte nih si hna seh, vulei i a ummi vialte nih si hna seh, vulei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Jesus had the strength to do anything. Jesuh Khrih nih hin ṭhawnnak a nei ko, zeizong vialte tuah khawhnak ṭhawnnak a nei. Paul makes it clear that Jesus is equal to God and in his very nature is God. Paul nih fiang tein a chimmi cu Pathian he an sinak ai lo, a kokek sinak ah Pathian sinak a nei ti hi fiang tein a chim. And that means Jesus, like our God, is always with us. Chim duhmi cu Jesuh Khrih cu Pathian bantukin kan sinah a um zungzalmi Pathian sinak a neimi si. Jesus is all knowing. Jesuh Khrih cu zeizong vialte a theitu Pathian a si. Jesus is all powerful. Jesuh Khrih cu ṭhawnnak vialte a nei dihtu a si fawn. Yet Jesus coming to earth gave all that up. Sinain vulei ah a rak ṭum tikah hin cu a sining vialte cu a chiah ta dih. There's a classic country hymn written by Loretta Lynn that says this. Loretta Lynn timi country hlasak thiammi nih hitihin hla a phuah. He could have called 10,000 angels. A duh ahcun vancungmi thonghra zong a auh khawh ko hna. To destroy the world and set him free. Vawleipi hi hrawh i amah luatnak ca a tuah khawh. He could have called 10,000 angels. Vancungmi thonghra a lak khawh hna, a auh khawh hna. But Jesus chose not to. Sinain Jesuh Khrih nih auh lo kha ai thim. Instead, Jesus chose the way of humility. Sinain anih nih cun cu vialte cu a chiah tak i tangdor tangdornak lam tu kha a zul. Professor and author Adam Grant says this. Professor le catial thiam a simi Adam Grant nih hihi a chim. There are people who feel entitled to get respect. Minung cheukhat cu upat duhnak ca dingah upatnak mi nih ka upat hna seh tinak hnga ding caah. They aim to be the most important person in every room. Hi anmah le anmah kha zeitindah an i ruah tiah cun khaan chungah an um tikah anmah kha a biapi bik minung ah an i chia. Humble people strive to show respect. Ai tangdormi minung nih cun mi vialte kha an upat hna. They aim to make everyone in the room feel important. Khaan chung i a ummi vialte kha a biapimi minung an sinak kha an langhter. And isn't that what Jesus did? Cucu Jesuh Khrih nih a tuah vemi a si. Paul makes Jesus' choice clear. Paul nih Jesuh Khrih ai thimmi kha fiang tein a langhter. He made himself nothing. Zeihmanh lo ah ai chia. He took on the nature of one who serves. I mi rian ṭuantu kha ai thim. He was humble and obedient. Ai tangdor i nawlngaihnak a zul. So how do we see Jesus live this way of humility? Zeitindah Jesuh Khrih nih cutluk tangdor nun in cun a nun ti kan zoh lai. I'm going to share three with you. Phun thum in kan zoh lai. First of all, Jesus makes it clear he is not a politician. A pakhatnak ah Jesuh Khrih nih fiang tein a langhtermi cu anih cu naingan yi tama a si lo ti kha fiang tein a langhter. We don't see Jesus on a campaign trail asking for people's votes. Mi vialte kha rak ka zul hna seh tiah amah lei ṭang ding in zeitik hmanh ah me a suai bal lo. He's not standing in front of a crowd saying, Let me tell you how wonderful I am. Mi vialte hmai ah dir in zeitluk in dah kai dawh rak ka zoh tuah rak ka zul tuah tiah a lem bal hna lo. Instead, Jesus speaks directly to people. I ani tu nih cun mipi kha a chimmi kha direct in a chim ko. And he says what he's going to say, whether people will like it or not. Mipi nih an duh zong duh lo zongah chim ding a timi kha a chim ko. He doesn't care what the Romans think about him. Rom mi pawl nih zeitindah an ruat ti zong kha ruat lo. He's not trying to gain favor with King Herod. Siangpahrang Herod i mithmai ngah zong ai thim lo. He's not looking for acceptance by the Sadducees or Pharisees. Sadusi pawl le Pharisee pawl nih rak ka cohlang hna seh ti zong kha ai thim lo. He doesn't care about political power in any form. I nawlngeihnak a neimi hna cozah uktu hna kha zeilei hmanh in anih nih cun an nawl tangah nawl zulh anmah i upatnak pek kha zeitik hmanh ai zuam lo. Here's the second way we see Jesus living humility. A pahnihnak ai tangdor nun kan hmuhmi cu zeidah si tiah cun Think about the way Jesus interacts with people in the gospel stories. Thawngṭha ṭialtu thawngṭha cauk pali ah zeitindah Jesuh Khrih nih mi he an i pehtlaih timi nunnak ah khin tampi hmuh khawh si. Some of my all-time favorites are about people who get the least attention in society. Ka uar bikmi thawngṭha cauk ah ka uar bikmi pawl cu Jesuh Khrih nih mi nih zei an rel lomi hna biapi ah a chiahmi le a ruah tawnmi kha a si. These are stories about children. Ngakchia kong, ngakchia zeitindah pehtlaih hna timi zong. Women. Nu pawl kong. The sick. A zawmi pawl. Foreigners. Miphun dang pawl. Yet all of these are clearly valued by Jesus. Hi hna pawl hi Jesuh Khrih nih cun man nei ah a chiah hna. They always receive his full attention because of his great love and compassion for them. A dawtnak le a zaangfahnak ruangah anmah kha mi biapi an si ti kha zungzal a langhter. Think about Jesus and the children. Jesuh Khrih le ngakchia kong kha von ruat hmanh u. The disciples tried to shoo them away. Zultu hna nih khan ngakchia pawl kha kal hna seh tiah ṭhawl an i zuam. But Jesus saw they were important. Sinain Jesuh Khrih nih cun hi ngakchia zeitluk in dah an biapit ti lei kha hmuh. And I love that we had the time to dedicate children today to show how important children are to our church. Nihin ah ngakchia apnak kan tuah ka hmuhmi tik zongah tampi kai lawm. Ngakchia hi Khrihfabu ca zeitluk in dah an biapit ti a langhter. Think about the woman at the well. Cun tithannak pawng i a ummi nu kong kha van ruat hmanh u. She was both a Samaritan, a foreigner, and a woman. Samaria mi a si, miphun dang a si i cu pinah nu a si fawn. No good Jewish man of that day would have even spoken to her. Judah pa nih cu bantuk sinak pahnih a neimi kha chawnh kha an phung ah a si kho lomi si. But her encounter with Jesus changes her life. Sinain Jesuh Khrih he an i tonnak nih a nunnak a thlen. She goes back to town and tells everyone about her experience with Jesus. An khua a kir i Jesuh Khrih he an i tonnak kong, Jesuh Khrih nih a ca a tuahmi vialte, a chimmi vialte kha mi vialte va chimh dih hna. But I think the most important way we see Jesus living humility is this. I zeidah a biapi ngai tiah ka ruah tiah cun Jesus chooses the way of peace. Jesuh Khrih nih daihnak lam zeitik paoh ah ai thim. I think this is most clear from a time of crisis for Jesus. A hleice in harsatnak a ton ni ah hin fiang tein daihnak ai thimmi pa si kha a lang. Did you realize that Jesus had problems? He faced crisis like we do? Kanmah bantukin Jesuh Khrih zong hi harsatnak a rak tong ve. Kanmah bantukin cu harsatnak cu a rak tuar ve ti kha nan ruat bal maw? I'm talking about the night of his arrest. An tlaih zan kong kha ka chim duhmi a si. All four gospels tell this story. Thawngṭha ṭialnak cauk pali nih a konglam zapi tein an chim dih. And you may remember Jesus has shared the Last Supper with his disciples. Cun kan i chinchiah lai tiah ka ruah cu hlan ah cun a donghnak zanriah kha a zultu dihlak he an ei ṭi. They have sat around the table sharing that Passover meal together. Rawl cu hmunkhat tiah cabuai pakhat an kulh i an ei ṭi. And Jesus' heart is getting troubled. Jesuh Khrih a thinlung a fak ngaingai cang. And he says out loud what he's been thinking. I a ruahmi kha fakpi in thangpi in a chim. One of you will betray me. Nanmah lakah minung pakhat nih nan ka zuar lai tiah a chim. The disciples are all so, so shocked and surprised. Zultu hna cu an khuaruahhar tuk, an lau dih. They say, "What are you talking about, Jesus? Zeidah na chim Jesuh Khrih tiah an ti. That will never happen. Zeitik hmanh ah cang lai lo tiah an ti. And as they continue their meal, Jesus finally turns to Judas next to him. Rawl an van ei i a donghnak ah Jesuh Khrih nih Judas sinah cun a hoih i a chim. And he tells him, "Go do what you must do." Na tuah dingmi cu va kal law va tuah ko cang tiah a ti. Judas leaves and the disciples sing a hymn and go out. Cun zultu pawl he cun hla an sa i a leng an chuak. But their evening isn't over yet. Sinain cu zanlei cu a dih rih lo. They're not headed home to their beds. I an inn ah an kal an kir lo. Instead, Jesus leads them outside the city walls into the Garden of Gethsemane. I Gethsemane dum timi ah khan Jesuh Khrih nih a zultu pawl cu a kalpi hna. This is a quiet and dark and remote place. A dai tukmi, zan muimi, mi tampi an um lonak hmun a si. He tells his disciples, "Wait here, watch with me and pray." A zultu pawl zeitindah ti hna tiah cun hika hin rak um u, thla cam ve u tiah ti hna. He goes deeper into the garden with his three closest disciples, Peter, James, and John. A zultu lak i a dawt bikmi Peter le James le John i auh in dum laifang a va thuh deuhnak ah a kalpi hna. And again, he tells them, "Stay awake, watch, and pray." I hngilh hlah u, i ṭhang u, thla cam u tiah a ti hna. Jesus goes further into the garden and kneels to pray. Jesuh Khrih cu a thuk deuhmi cuka panchian ahcun a va lut i a khuk ai bil i thla a cam. And his prayer is to ask God to take this cup from him. A thlacammi cu a ṭih tuk vemi a tuar dingmi harsatnak hi Pathian ka lakpiak ko tiah a cam. Jesus is pleading with God, if there's any way you can spare me from the cross, please do it. A lam zeital a um ahcun hi vailam cung thihnak hin ka luat nakhnga ka zaangfah ko tiah a nawl. Scripture tells us his prayer was so intense that his sweat was like drops of blood. I Bible nih a chim ning ahcun thinlung kuai tuk kek kuai tuk in thla a cam caah a thlan kha thi bantukin a tangah a tla ti. But the answer to his prayer was no. Sinain Pathian nih thla a cam nain a let lo, a lehnak cu no ti kha si. And he returns to find all the disciples asleep. A zultu vialte cu rak zoh ṭhan dingin a rak kir tikah cun an rak i hngilh dih. None of them could stay awake with him. I a caah mi pakhat te hmanh nih khan hngilh loin an rak hngak kho lo. In his hour of greatest need, no one stayed awake. I anih cu lungrethei thaba tuk in thla a va cam i a um nain ahohmanh an rak i hngilh dih, an i ṭhang lo. And soon they see the mob enter the garden. Tlawmpal ah cun Judas is there with the soldiers. Amah a tlaitu ding minung pawl ralkap pawl he Judas cu an ra. The Gospel of John identifies one disciple in the story, Peter. Johan thawngṭha ṭialtu nih cun cu lak i zultu pakhat cu Peter a si tiah a ṭial. And says Peter cut off the ear of the high priest's servant. I tlangbawi ngan i a salpa a hnakhaw kha Peter nih a nam in a pheh a ah ti zong kha a ṭial. Other versions simply say one of the disciples did this. Asinain thawngṭha ṭialtu thawngṭha cauk dang ah cun zultu pakhat nih ti lawng in ai ṭial. But I find Luke's version the most interesting. I Luke i a ṭial ning hi khuaruahhar ngai a si tiah seiwin sa sia ngai a si tiah ka ruah. In Luke, he has the disciples, all the disciples asking Jesus this. Luke nih a ṭial ning ahcun zultu dihlak nih khan Jesuh Khrih kha hi bia hi an hal. Shall we pull out our swords? Kan nam kan vainampi hi kan i chuah lai maw, kan i zuh lai maw ti an hal. Did you realize that all the disciples were there and they were armed? Nan mitthlam ah van cuanter u law a zultu vialte kha amah sinah an um i dohnak dingah nam an i ken dih. They were ready to fight for Jesus. Jesuh Khrih ca a herh ahcun mi thah ding kha annih zong ready bak an si. But Jesus says no. Jesuh Khrih nih cun tuah hlah u a ti hna. That is not my way. Cucu ka zulhmi lam a si lo ti. He heals the ear of the high priest's servant. Tlangbawi ngan sinum pa a hnakhaw zong cu a damter. And he willingly gives himself over to be arrested. I rak ka tlai u tiah amah tein ai ap. The disciples drew swords, but Jesus drank the cup of humility. A zultu hna nih nam an i thlir hnik lio ah Jesuh Khrih nih cun tongdornak hrai ai thim. Paul reminds his listeners that we should think and act like Jesus. Paul nih a careltu hna kha zeitindah a chimh hna tiah cun Jesuh Khrih bantukin nun ding kha a cawnpiak. Unfortunately, we as the church have not always made that Christ-like choice. Vanchiat ah Khrih i ai thimmi thimnak bantuk hi Khrihfabu tampi nih kan i thim tawn lo. And this has always been the church's biggest temptation. Hihi Khrihfabu nih a tonmi tukforhnak ngan bik pakhat zong a si. To use strength and power to push, to force the world into acting the way we want. Kan ṭhawnnak, kan thazaang kha thil kan duh ningin a kal khawhnak hnga ding caah namnak caah tlinnak caah kanmah duhnak tlinnak caah kan hman tawnmi kha a si. You as Chin Christians have known all too well what it means to be in the minority. Laimi Khrihfabu pawl nih mi tam deuh lakah a tlawmmi mibu si hi zeitluk in dah a har ti hi nan rak ton ciomi si lai. Now that you live in a country with religious freedom, it's important that this freedom is not misused. Atu cu biaknak luatnak ram ah nan um cang caah biaknak luatnak hi ningcang loin kan hman lo ding zong kha a biapi tuk. Look at our church history over the 2,000 years since Jesus formed us. A luanciami kum thong hnih chung i Khrihfabu tuanbia zoh hna usih. Over and over we see the church wanting to use power. Atu le atu Khrihfabu nih hin a ṭhawnnak pi kha vulei lei mit in a rak hman tawn. In the 300s, Emperor Constantine made Christianity the religion of the Roman Empire. Kum zabu pathum zathum ah khan Constantine nih Rome khua dihlak te a ukmi dihlak kha Khrihfa ram ah a rak ser. And suddenly Christians were in charge. I Khrihfa mi pawl kha zeizong vialte a tlaitu an si dih. As Christianity moved north into Europe, those states that formed also had Christianity, their state religion. I hika lei khin chaklei ah a vai thawn tikah cuka zong ah cun zeilopi i an rampi i biaknak bak ah khan Khrihfa biaknak khan rak hman. About 1,000 years ago, the Crusades began. Cun a luanciami kum thong khat ah khan crusade timi rak i thok. Where those Christian armies went to fight against the Muslims. Khrihfa ralkap pawl kha an kal i Muslim pawl doh ding an vai thawh. We Christians gave them the choice to convert or die. I Khrihfa kanmah Khrihfa mi pawl nih hin thim ding pahnih kan pek hna. Khrihfa lut asilole thi tiah kan rak ti hna. When countries went out to create colonies in the rest of the world, such as Britain, I Christianity was used to justify that. Ram pakhat nih ram hme deuh a der deuh mi a lak tikah cu ahcun zeidah an i kalpi tiah cun Khrihfa biaknak zong kha cu ram ahcun va kalpi rak si. And slavery in this country only lasted so long because Christians were defending it. Cun hika ram zong nih hin sal zuatnak sau tuk a rak nunter i cucu zei ruangah dah si tiah cun Khrihfa mi nih an rak dirkamh tuk caah khan rak si. In all these ways, the church has sought to use worldly power instead of relying on God. Hi vialte sining kan zoh tikah Khrihfabu nih vulei ṭhawnnak pi kha a rak hman Pathian sinah i hngatchan loin vulei ṭhawnnak in a rak hruai ti hi fiang tein hmuh khawh si. Every time we as Christians have gone from persecuted to privileged, we take advantage of that privilege. I Khrihfa tuanbia kan zoh tikah rak hremmi Khrihfabu sinak in uktu sinak nawlneihnak peknak pekmi an von si tikah cu nawlneihnak le zalonnak cu ningcang loin rak hman zungzal a si ti kha fiang tein a lang. And I contend that the church has always been at its worst when it tries to hold on to power and at its best when aligned with the powerless. I Khrihfabu a mui a chiat biknak hi a ṭhawnnak kha vulei bantukin ningcang loin a hman tikah a mui a chia bik i ai dawh bik caan cu ṭhawnnak a nei lomi hna sinah a dir tikah ai dawh bik. Jesus has never forced us to follow him. Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah ka zul hrimhrim u tiah a kan hnek bal lo. Instead, Jesus invites us to join the work of God happening in the world around us. Cunak cha cu Jesuh Khrih nih a kan sawm. Pathian nih vawlei ah a tuah cuahmah mi a rian ṭuan ve ding in a kan sawm. So we are called to be a humble church. Cucaah cun Khrihfabu hi ai tangdormi Khrihfabu sawm kan si. And that a humble church is not about ourselves and meeting our own needs. Khrihfabu timi cu kanmah kan herhmi le kanmah duhmi tuahnak kha a si awk si lo. It's not about thinking our church is better than others. Kannih Khrihfabu cu midang Khrihfabu nakin a ṭha deuh timi zong kha si lo. We don't take pride in the fact that we're Baptist or we have the correct view of Scripture. Cun Baptist kan si caah Bible kan hmuh ning zong kha a hmaan bik timi zong kha i uahnak ah kan hman awk si lo. Instead, we seek to be like Jesus, to think and act like him. Cunak cha in Jesuh Khrih bantukin ruahnak le tuahnak kha kan neih awk a si. This means when we see the needs of others, we are moved to act. I phundang kan chim si ahcun mi pakhat khat nih an herhnak kan hmuh tikah tuah loin um khawh lo dingin kan a kan cawlter. That we have empathy with those who are traumatized by catastrophe or oppression, and we act in response. Harsatnak, fahnak, hremnak a tongmi kan hmuh tikah zaangfahnak in kan nunnak kha a khat i anmah ca ṭuan duhnak thinlung kan ngeihmi kha a si. This is why our hearts hurt so badly for your homeland of Burma. Cucaah cun pei atu nan khua, nan ram a simi Kawlram kong kan ruah ah kan thinlung a fah tuk ve cu. It's why Jay and I pray for Burma every day. Cucaah cun Jay le kei zong nih chiarte Kawlram ca thla kan cam. It's why we have gone on multiple occasions here and in Washington, D.C. to protest. Cucaah cun sandah piah dingah atu in hika in Washington DC atu le tu kan nih zong kan i thawh ve. Because a humble church is based on the very foundation of Christ's sacrificial love for all of us. Ai tangdormi Khrihfabu cu Khrih nih nawlngeihnak lam a zulhmi, a harmi lam a zulhmi ah khan ai hngat dingmi a si. I have seen Indiana Chin Baptist Church be a humble church. ICBC Khrihfabu zong ai tangdormi Khrihfabu a si tiah ka ruah. I've seen your great, great generosity in so many ways. I nan siang ngai, hmun tampi ah nan siang ti ka hmuh. I know that your support for your Chin family and friends is beyond measure. I Kawlram i ummi nan chungkhar ca i nan bawmhmi hna zong khuaruahhar taktak si. And that you have responded to needs over and over and over again. Zeitluk in dah a herhmi thil pakhat khat a um tikah zeitin dah nan bawmh colh hna timi kha tu le tu kei zong ka hmuh ve. I've seen your generosity and your response to giving to ABCGI. ABCGI cung i nan siannak ka hmuh tik zongah hin a siangmi Khrihfabu nan si. And that you have stepped out on faith and increased that generosity every year that I'm so touched and appreciative of that. Ka thinlung ah ka tong tukmi cu cu nan siannak le nan peknak cu kum fatin nan ṭhanter, nan ṭhanh ti ka hmuh tikah tampi kai lawm. I've seen you be a humble church in the way you offer hospitality. I nannih cu mi dang khual a dawtu zong nan si ti kha ka hmuh. I'm thankful that not too long ago you were able to share your space for our annual gathering. I kumkhat voikhat an tuahmi ca zongah hmun nan kan hlanh. Every time the Burma Refugee Commission and other ABC leaders have come and wanted to meet with Chin leaders, you have always opened your doors. I ABC lei in hruaitu hna le Kawlram kong ah a herhmi ceih ding a um paoh ah nan hmunhma nan kan pek innka nan kan on. And in this past year, as we worked with another young adult mentor group called Christ Like Leaders, ICBC has been our host. Cun kan hnu kum zongah khan Christ Like Leader timi kan tuah i Cu zongah cun ICBC nih nan inn nan kan senh. I was on a Zoom meeting this past year, and a friend was asked to close in prayer. I Zoom thlacamnak ah kei zong ka rak i tel ve i cu ahcun kan ṭuan hawi nih hitihin thla a cam. And at the very end of her prayer, she closed it with this. A thlacam a donghnak ah hitihin a donghter. In the strong and tender name of Jesus. A ṭhawngmi le a nemmi Jesuh Khrih min in thla kan cam tiah a ti. In the strong and tender name of Jesus. A ṭhawngmi le a nemmi Jesuh Khrih min in. The world says, take what you can get. Vulei nih cun na ngah khawhmi paoh kha i lak tiah a kan ti. But Jesus asks, what can you give? Sinain Jesuh Khrih nih cun zeidah na pek lai tiah a ti. The world says, might makes right. If you have the power, you're in the right. Vulei nih cun na ṭhawn paohpaoh ahcun nangmah cu ṭihzah upatmi na si lai tiah a ti. But Jesus calls us to join him and be servants of all. Sinain Jesuh Khrih nih cun amah rian ah midang caah rian ṭuantu si ding sal si ding ah a kan sawm. The world says, be strong. Vulei nih cun ṭhawng u tiah a kan ti. But if we're to think and act like Jesus, we must be humble. Sinain Jesuh Khrih cawnpiak ningin cun kannih cu kan i tangdor awk a si. And the reality is, I don't think we have to choose strength or humility. A sining te ahcun ṭhawnnak maw tongdornak dah tiah pakhat asiloah pakhat ai thim ding kan si lo. And Jesus is the only one who really can do well with strength and humility, with humility. Jesuh Khrih hi amah pakhat lawnglawng nih hin ṭhawnnak he tangdornak he a pahnih tein a kalpi khotu pa a si. But we find our strength in humility. Kan ṭhawnnak Khrihfabu i kan ṭhawnnak cu kan i tangdornak ah hin a um. It's when we are humble that we find our strength in God. Kan i tangdor tikah hin Pathian sinah kan ṭhawnnak a lang. May we, God's church, find strength through our humility. Tangdornak in Pathian sin a rami ṭhawnnak a hmumi Khrihfabu si dingin Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Amen.